Gaymei tingzin, asei Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta changthuan riu e. Asei ni meic guayna rui khwanna bammei Saturday evening special program phungc guanglou bam da the. Meic guayna rui thay hena bammei aniu tuang reyliangmei swna Zeliangrong khou actor, producer, akhatni director, akhatni awardee, meic guayna ruina zalouna welcome sw chamlou kho, Mister Kachangthai Gonmei, asei abungc khou reyliangmei swna thalou nimei thu meic guayna rui ni thay hena bam tuang the tikina, abungc hei thow ramhmei cho kumna ama apa zanc ni salou pu o, kumna family tuang lam khou ni kumna share swlou kham pu o. Reyliangmei khou Chung and Chungs tuang program zauc bammei guay ta daina thuanc ku e. Asei aniu kummei ramh khang rui makmei aniu ta kau tow rana ai siangmei thu kum interview siakna kazauh ni mak tuang de. Kan thu I'm not qualified ni, ai matik chamei ta ai lana kakhan e. Kumna tui sa khou tu interview sw khou peyna tu sa gang ka ai reject sw e ka ai mei sei accept swmei kaba thu akai Ruangmei tuang channel hei nang kai rana thena kumna aniu rui swloumei ti ding thu thow rui swlou ni cho ta ningna ni sei guang tanglou tuang e. Aniu ai mei akhat the twmei ni gang bam tram e sei gang bammei ha. Kumna meic guayna Chung and Chungs TV zauc bammei guay ta meic guayna tei changthuan riu e. Ai kaluangmei the, Namduanzeng village khou bammei e. Apu zat le Khulungpou Gonmei, apui zat le Khangzuanlou Kapmei. Kumna apui tu sansina gari accident khou rui mak kan the, 1998 khou. Kumna asaipi, akai kaikhunc swna tumei ganv thumh puan e, gaymei rui ganv charuk e. Akai family hei daihmei family akhat the. Kumna kanow kana khou ngam the, arana the ta single swna bammei. Thank you the. Abungc khou thalou dat nimei thu ni, mi tuang actor akhat ni swlou the ni, director akhat ni sw the, producer. Kumna mi tuang line khou gut kamei hei akumna gut kan tuang cho sam hei meic guayna thay chamlou kho. Ai alauna khou ruina kum taila sa ti kala sa ta kai thu art tei ni artist ta. Kumna zaukum samei khat nai. Kumna alauna kang khou ruina khwang hu rou ta acting swna kum tara step la sa ra twmei zam hei peyna swsui gang ta kumna thu twna ganv picnic ta tei ai tei duang ta ta nina sing thu katha zaeng thu de. Gari lhun e twmei howmei bam thu dei thaumei na de. Kummei ganv tei zaukum samei tuang step ho mei tap kang khou alau ganv khou ruina kum kummei tuang hei thu interest nai gang na. Makamei ganv twna 2003 khou tei phungc patlou tuang e, mei katei mei sei guay ruina lung kabuan thauna ni mei album ta ai first direction swna swloumei tuang e. Hei e, mei ganv tei alau e, ai class 12 rui rap para kang khou hero heroine phumei si na hei na director thow cho sana ai ni mei zak tuang ni, ai sw khwan the tarau kang khou e guay tram mei ta alau tiki twna sa e si. Alau thu ai ni makum tu nunc hak tuang ai swnu mei ganv tei album peyna tai tuang album e phau na akai Ruang tuang sw khou ta ganv khou hei asei hei artist na nai diau mai ta ni guay pre guay pre twna kum sa ngam tuang ki namphu kum organize swna ui tuang organize swna mei khat tei patlou ka the mei ganv tei ai peyna popular swlou e nang nunc ni thay tuang e ni. Mei album tei mei hei kum bo ki luai rap mei CD tei phungcna nam nam thu kap ta rui na taw film screening sw kumna ni. Hei ganv tei TV di dui, TV ka tei kailuangmei guay nam hei di di ni gangna tarhan tei kiap prik na zauc tuang the mei album tei zaucna. Hei ganv khou film khat khat ham album tei dui rangmei thu lapa pung pung lai na mei ganv ta mei hei khat de English film khat how rou kuan the ta howlou na. Masei tuang audience guay kani English film zauc ti e kapei kuatlou dat thu hei twna. Kumna mei nai tuang cassette ta lu tei English film kapmei phaan ta mei zauc ring kanei repeat repeat zauc ra tiang so sona kum sw na ni. Peyna mei khang mei lung khou o mei tuang taanv ta masei guayna appreciate sw bam de howlouna mei lungning o aniu ni sw sw nuh ni kum e ta ai kum lungning tei masei guay zialam nai kang thau kang ta ai ni kum film tuang line interest nai thau tuang e. Gay the kumna, abungc tuang first direction swlou kamei album hei Makamei Gaanv ni. Kumna abungc ruina actor swna thau rey kan ni, kum mak ge tu thu direction swna ni, director swna ni thau rey kan bo hei kanei kau puni. Ai actor swna sw ngam mak ge, direction za khou ni. Ai direct Direction swna tan tau rei e. Oh, actor hang song ni. Gay the kumna abung hei director ni sw guang the, actor ni sw guang the, kumna singer akhat ni kumna sw guang da the ni. Hei khou hei mi tuang, mei kaguaynamei tuang na tuang experience tei ni, akum kan bo hei tei ni mei guayna bam khou share swlou po. Actor swmei samei, tabui sa tu, ai lun hawai the, ai smart sw de, twmei na ni nuhmei na, tuang actor tuang quality hei pey ge nai tuang, kap thay pu tei, nui thay pu tei, lungpuam thay pu tei, lam kaguay, ngammei tei hero sa tuang ding cho, mei tuang actor quality tei, anu tu nai bam thramei ke thu, anu zay khou swna tu ni, mei tei ni pu tow kung e kumna, mei tuang machun ta ai kum kai, kai ti thu, atuang story ta ai sam khou chap chan ai focus na masei viewers guay ta ai tii kap ngam de, tii nui ngam de twmei tuang makhun madan khat ta naina kai ta kai tuang the. Lu suanmei khou thu, ai lu suan pung e twmei thu khat lwmloumei de. Sam khou lu hei ai lu kahaw ta kahaw de. Kahik kahik na twmei ta ai hi na ni. Suan ni na. Kang ke phone khou suan sa da zau de. Kahik kahik na kapmei ramakna twmei ta ni. Suan ke king gay ngai kang tuang akhang ahana sin ni. Ai studio khou record sa zau ne ta. Sir Zingam, Guru Zingam deng kai thana. Kai ra. Ai siam tu ai suan kan hamh e. Ki kum suan na papa zau ki kum king ga hangmei twma sin thu ni. Nu pung the, kum record sw khou tam sw rou tuang the. Kumna lu suan thaymei samei tian. Akai nop mei khang sam khou, mei tuang lu tei public guay na ngang na ni sa na ding cho. Suan na ta bam ganv khou hei as, alu ni maba kamei ganv peyna tana ding cho. Kumna patna kum ta bam khou mei khang neihlamei khat ta feel phang e, lu suanmei khang tia. Gay the kumna, abung tuang lu king gay king gay kanmei azuh ni naina bam e ni. Asei, mi tuang Chung in Chungs Television zauna bammei guay ni thayna bam the. Kum bam sini abung tuang lu king gay kanmei tei ni. Lu ta, abung rui ni kahawmei samei ta the ni, na tuang lu ta line khat kaneina sina katina solo puat na salou ni. Ai lu peyna thu lyrics ni sw e, atuang lu guay ai rui hi tuang e, ai rui phok tuang e, kum sw dut tu re ke, atuang makung swn thu public de kahaw liang lam thu banthi banam lu tu kung e ning e. Banthi banam panty swna lung the, khang ngam ma panty hei khang kan the. Neihlamei riu makna ringna bam e, kapuat nui guatmei panty tuang sang luan e ta ni. Masei pan love story ta nam e ki masei panty tuang chang luan khou hi ram lu e. King gay hak e. Thank you hak the bung tini kumna, abung ruina director akhat swna akai tuang Rongmei film siam nam gangmei ganv khou ni, aniu tuang budget ta approximately hei tei azuh thu arrange sw khang kage nai bo, hei tei ni katina salou. Tau tau ganv khou thu, kaganv khou tei anu 2009, 10 ganv khou sw thaumei na tei, 2 lakh, 3 lakh sw gang na. Tau thu 2 lakh, 3 lakh hu album khat nang rau ding thera. Kumna, ai, budget pri thare ni depend sw de. Pri paisa thu lam, nukha hap mana, icham cham na, kai khui na loi sin za, tu kum lakh 3, lakh 4 de kum nu kum de ning e. Ke, thai dau pri kummei, kaza kaza ni, kummei tuang, paisa tu BFA kummei sin sw gang ni thu, hei tu sa ta ngam, kai pri thare ta ni. Ke tau tau ta na bammei lakh 4 kum gay tu kum akai rong, lam min nam gay e tu ning e. Gay the kumna sei, mi tuang lam khou ni aniu tau zauna bammei guay hei ni kumna thay kan the ni abung na salou twmei thu aniu tu, aniu khang ni kanamei samei ta the ni kumna gay the kumna, heina ram mak ge tau, aniu tuina film kamei ganv khou hei, hall khou ram makmei ni, baihmei, tabui tabui bam khou kum arrange swna ni kap tana bam e hei, hall khou ram makmei bai baihmei abung ruina, akumhmei thiak khou cinema hei, abung tuang cinema tei akumna show sw ta kan bo, hamei tini salou kham o. Film marketing strategy hei akai thu zat ni thiam tuang ni. Market ni mak e twmei muay na thay de. Masei rui zaucloumei na. Na nai bammei tuang population tinmei lungc sini mei gay thu zauc bam tram se. Delhi sw kan khou, asei khou thu zauclou ding khou, hou simei hou gaymei gang zauc bam ni nai the ki gay khou thu. Film pat ti tei, nawmei pat ti tei, kummei guayna khuk khou na zauclou mak ge na. Kalam thu anunc tuang standard hei ni. Film tuang tui sa thu, mahau sap ta tei ni. Mei tei ni mansei lungning guay tei attach sw ngangmei khat nai, mei film maker guay ni, public guay zauclou ke twna, anunc nuan bang thu mak tuang. Kalam thu aniu guay rui na film gay kasiamhlou kang khou rui na, public guay tei kaw gang ding cho. Film plat si mei siam nganvna, gang zaucmei ni, gang zaucmei ni bam chang thu, public guay tei ni anunc sa nuh ding ra. Kumna anunc film maker guay hei, film gaymei kasiam khou. Kumna kan thu kum karana, zauc ni na gang zauc na gay ni, nam pu gang zauc na gay bo twmei question kanei nai ding cho. Kumna film gay kasiam kani tei, kum public guay ni interest, encourage swna, kum gang zauc ni. Theidau le taw tu manam thi tei. Theidau le taw peyna khana the. Theidau tu ticket zualou sini, la muna ticket man sini. Ticket thau khou na gang dat khou rui gari bara hai ni. Kum ta kaning, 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 na, ha, ha, na tu sw gang de. Taw tuang, taw ni kum ryanra bam gay de, ning e. Sam khou film pat the tra. Kai Bollywood, Hollywood kumna theatre tu mei guayna luan khiam hiam gun zauc tuang saruk tu mak khe na ni. Ke kaganv gang pung e, kanunc tuang ni film gay gay na kasiam bammei tei. Kummei ganv ni gang pung e, ning e. Kumna gay ka thu kai Zeliangrong film hei theatre khou thu ka, mei tuang, mei tuang, tui sa thu, marketing strategy ding tra ni. Ai thu gay kam khou kai Manipur na nam na. Shillong kap e, kummei tei thu Guwahati kap e, Nagaland kap e, Assam kap e, kumna Pune kap e, Delhi kap e, kum akai tuang nai, akai tuang Zeliangrong Student Union nunc rui na ni, kum sponsor swna kanu ni ryanra si, ryanra na peyna, nukhai kang de ryanra si akai zat tuang zing the, tei kanu guay ni neihla sam na. Student Union thay mak kumna kanu rui na initiative la rui na ni, film azu lian gang ka the, kumna sw gang e. Gay the kumna abungc khou thalou dat nimei thu actor akhat swna ni, actor akhat swna abungc rui na, problem face sw gang kamei tei ni, ryanramei azu ni ariu bam khwang e ni, neihlamei nungaimei ni ariu bam khwang e mei tei, meic guayna thay chamlou khang share swlou kham pu tho. Anunc kakhatmei, kandihmei guay thu actor swmei peyna nungai kan e ning kan e. Gay Bollywood, Hollywood khou thu stream ram nungai the ni, gay thak khat the. Kei thu anunc khou Manipur contact khou taimei ni nungai how bam tram e. Anunc le sam ra de na. Actor khat swmei san hei, ai actor kai rap tang khou peyna ryanramei face sw de. Sam thu tat pat kang khou tei phey ban khou rui singmei ni. Mei tuang kheiliak thay ma, mei sam hairstyle, mei tuang. Mei peyna siksin ma nuhmei na. Mei ban tiana si mu thin ma kum sei nuh ma ding cho, kumna peyna siksin na actor khat swmei samei. Take care sw ge nai tuang ni. Kum ganv tat pat kang mei zau hei si. Sport pen na tuang tat pat rap kang thu, hero ri tei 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 kum ni zau kai, ano, akai zat tin ni zau kai mai ding cho. Mau sa, si hak tu ban sw, khatlou tu nai mai dina. Kumna mei kum tuang, actor sw bammei guay peyna experience nai khang e, ai ni nai the ni. Kumna ni guay actor khat swmei tuang hei peyna maintain sw kung e, kalam tu ni guay tuang film industry dai thaumei na. Peyna ganv hei, kumna peyna ryanrana karam bam tuang de, masei guay rui na. Khan dat ni doi. Ai nang lun how si ai, he. Nang lun kum de ni, kum de, kum de tu bam na. Hei the masa akai tuang tini, ai acting sw suimei, kapmei sin khan na de, nang kap suimei dap ni. Ai ram kap de samei tu kum, mei tuang feedback guay tu, hei la ni de ke, mei tei, oh, ai tei kum sa ke, ai mei zak tin ta ni sa ti thu. Nang tuang, puisa thu professionalism tei mak khe na ni. Na mei sai azu rui na, how ai sa bam ni tu, how si sa bam ni tu, hei sa bam ni tu, hei mei bam ni sa tu, ai tuang market, ai tuang target khat thu nai tai na, sai artist khat rui ni, ai mei tuang thau tu sw ni. Mei tei kumna, kum karam bam ni tu, khanmei ni how, example, khou example dai riam the, ai parai khou stream rong, ate ni, stream rong khan ni na. Sang tai, kung actor ni sw, director ni sw, ni, singer ni sw tat. Mei tuang talent hei mei khou thu ni, ai, sadaw bammei nui duang ma. Any comment gang kang tu, ai reaction, atuang reaction tu, As bai na lam how si tu, kum ne, ni, hei the, mei tuang test reaction the, anu guay comment tiu ka, negative comment gang puni na, test swna ni, anu guay sina halou mak kha. Nei nui duang lou ram lou, sa ngam mak ke, ke ta sa dam he, okay, ta the ta, sa dam mak khe na, kam tu ai thau zat twmei kandihmei thay chin si, kummei tu, meic guayna, comment si the ai, ai tu kum sai ne, nung han sw ro actor guay ni, kumna nang taanmei taan guay ta, atuang matuang kum ni twmei guay ta, khan bam ta padik, Shahrukh Khan, Salman Khan ni khan bam ta padik nai ding e ra. Mei nunc chaeng chang sin ta, anu ni, anu tuang best level tu kum karamna, talou gay o, ti thay ni, sa ni tuang. Kumna abung rui na actor akhat swna, kai rey liangmei film samei ta tei ni, hei tei ni, salou pu, kumna, asei phou, manung khou hei ni abung rui na film azuh thu kai gang gan tha, hei tei ni salou kham pu tho. First, atuang first film tei San Khou Rui De twmei film ta kai rou hei riang e. Ta pham nung film sanei thu tang the. Ta ni khat project ni. Thuan the, khou ta ta dam the, atuang project tei tan suk ta kan ni. Na ta tau film sanei thu tan tang the. Abung tuang film nunc khou hei ni, film chanei hei ni kumna abung rui direction swlou kan the, hei khou hei ni, commercial film le hamh tei thu folk stories khou hei ni, mei tuang kanei khou khetnamei hei, abung rui na, abung tuang film ni aniu meic guayna ni thayna bam the ni, katuang stories e akum bo samei ta, mi mei kanei tuang khetnamei ni, share swlou pu o. Commercial film sam re, art akai tuang folk film ni, mei peyna khetna e. Sam commercial tu any pang sw swnu na, hawai luai twna screen khou ta. Ke thu masei rui recognize swmei thu ai film San Khou Rui De, Banti Banam Part 1, Part 2, Nang Tana De Zianmei padeih nam tang sini. Ai, twna ganv thu, twna ganv bit ke thu, kum encourage sw bam the ke ganv sw ganv thau, mainly ganv sw ganv thau film tuang line khou e. Tu film ti twna ganv, tale tha baram tuang kumna ningloumei ta. Mei tei mai ngang mei tu, puina puida patmei tang ta, akai folk tale ni. Mei ta patmei tang thu ganv thau guay he. Tamenglong tu, so swmei ganv khou, puina puida, so swmei film be bam ta hapta khat dau na tat rina. Puina puida tu at least 3 weeks dau tat ri de. Hall de dungc padik tan tan tu ni. Ana, o, ai kakhan ta mei film za de padik the ke. Film sw ni ma. Kumna Delhi phou nam tang the dui. Nang Tana De film tei ni. Delhi nam tang outside pat the thu masei khat hian pung the twna. Delhi phou nam tang ta de. Ke mei tei, masei tuang tat sw tang ngam nge na, twna ganv tu sw bam nu ke, ganv sw ganv thau, akai, alau tu tin ta, as, mei film, akai pupou, subject ta, encourage, twbi sa tu, promote swna, peyna gay ding e, twna, la thau mei puina puida, pat kamei tang ni, masei guayna appreciate swlou the, church leader, church pastor pou, film ta khay bam nu ning cho si dau tu, film zau ta riu, bam nu ning na, puina puida tu, church pastor guay the, zau chuimei ni. Kalam thu mei tuang akai tuang related, akai tuang lungc, akai tuang lungcthaumei tuang luan ni, kasulou taimei luan tin zauc ta bam kang tei, kanu guay lungning tei, kanu tu already experience di the. Kanu guay tu just film making sw bam pran na wakhat lungning na, kum taanmei nuh e tuang na thena, kanu tu napduam hi tu na, hou swan na, lau diau ta bam tei kanu guay tu imagination tei kanu tu tang ngam thena. Kalam tu kanu guay tu taanc tow ngam tamei thu. Kummei tei kanu guay zauc tow tarap kang khou arai, anunc taanclou tuang ding e twmei tei phang tamei thu mei feeling tei mpeyna, ganv sw ganv thau tuang thaymei. Alau guay tiang, as, thadou kumna lungc bam puni, apupou kumna taanc gang pi za de, kum kummei tuang tak tu thu pi za de, kummei zauc zang pi za de twna. Alau guay tei, akai tuang pupou sabriak tei, alau guay tei tithaymei khat tidat na ni. Mei mpeyna gaymei thiak e tu ai kumna. Folk film khou mpeyna best the, ai commercial film nam na ning the ta. Mei tang tei Nakam Ning Swan Nai ni, pat ta the. Mei tu Nakam Ning Swan Nai khou mpeyna, mei pari tu arai na ni lazing na ngam na ke. Kumna mpeyna Nakam Ning Swan Nai success na award ni lu padeih. All over the world, across the globe ni. Award lu padeih la pangmei sa mei film tei de. 2022 akhang sanggaymei khat the. Award lu padeih kabam bai, bai mei film khang tana rui ni. Na la tow the, mei guayna zialoumei pa lou mei tei. Kalam thu mei ai commercial film sw bam khwan tei phang tu ramei de. Nkai ta folk tuang, akai true based on true story twmei thu, masei guay zauc ni twna, phey ban pi thay ma, film tuang style ni. Pi tuang style guay zauc o, mei unique swmei ding e, award ni phang tuang khang e ning e. Tau commercial film, Sw bam ta nunc thu ngang na ngam prak khe. Kumna ai thu commercial interest mak na. Na kam ringsuan nei khou award la kummei tei ni abu. Hei tei nang khang nungaimei tei ni, hei tei ni, meic guayna khou salou khou mo. Nang khou nungaimei feel sw kummei. Award samei hei, pang pang phang ngam tram ge sam khou. Khou Manipur kummei, kum kummei khou thu lamei tra. Oh, Mumbai tatna, Kolkata tatna, kumna phang ta bammei ni, Guwahati tatna, kum phang bammei. As, meic khang khou, kase dum kummei ding cho, award dum ti dim dum, khat puan tau kummei tuang lungning nai bam tram mei si. Nang tuang film na select sw the ding khou ra, gup kang khou, kadai thu team sina tat ma dat di doi, meic rana kummei tat the. Kan hotel tu ganv badai khang team tat di si. Best actor, best director, best film, kum tu thu, tabui zam thu padai kung phang na category tu. Hotel book hei, three star kummei nunc khang the. Hotel le khang room padai ti na rana khang doi, padai phangmei tu. Kumna tu zip bam se manmei pam guay ko san khang zip thu, tuang tu thu twna ni. Kumna tuang neihlamei tu, khat nai de, award phangmei tuang ha. Kumna, North East tuang phang khou tei ni, ai phang hei liang khou tei neihla liang the kalam thu. North East hei, daina sw kum hei tu, best actor, best film, best direction, kumna, tabui sa padai tuang de lamei tu. Kum tu, North East mei gang bam na ning so, daina kai, tam so crore, crore kaina budget siamna. Sw bam tu na khou tei, daimei lang ai la dut ra. Khou tei minister gang bam khou, "Oi, Mister Boy, nang khang na di feature sei kum festival hei, film festival hei sai na ni. Mpeyna neihla kummei tuang, unexpectedly ni, kum pung e ningloumei ki thu kum ra ra zialouna sap ta the, sei guayna zialouna sap ta the kumna. Award hei kazat, kazat, kazat. Mei tang ni government ni recognize swlou dat. Kumna, kasi, hei, income tax department na ni, recognize swlouna award ni tiilou dat the, kumna, kha kha, North East unsung hero twna, Mumbai tei ni gang dat tho, nang tuang award gang la ta tuang ai tat dat. Khou na khou Imphal khou TRI ta ni, tribal affair tuang ta ni kumna, government tuang swna ni. Government tuang swna ni kumna kazat kazat tii rana, award mpeyna phanglouna, neihla hakmei tingkum khat swlou kan e mei kum ta. Gay the kumna, abungc tuang career khou ni, asei hei thu successful actor, director ni, producer, singer akhat ni sw tangna bam the. Hei khou hei, abungc khou henna support swloumei masei khang khat thu nai khang e na ni, hei tei ni, share swlou pu tho. Mei hei, ai sei, atuang stage hei kumna, ai gahakna, ai kauh hakna, kumna tuang hamh e ki thu, tau zauc stage phou lungc khou kum bammei hei, ai ta khaloumei na pat ni nai e, san khou rui de, pat hei riangmei ta, apamei na, daengmei sung ni, kamei apamei na de, anei roommate swna school khou cham gang e na, kamei na, interest mei tuang interest tei, kum roommate swna gang sa na thay na, interest nai swlou the twna, san khou rui de tei ni, kamei kum swlou, phungc patlou the, phungc patlouna, mei san khou rui de, kapat datmei rana ban thi ba nam nam na thi doi, ban thi ba nam nam datmei tuang kum syan rui timhamei na kazanc kumna nam namlou the, kummei ta khou, ai, athangc khou da rui na, hei asai pi ganv sap ta the ni, Hobson, PH Hobson twna e, hei ni social worker the ni, kamei ni mpeyna atuang interest tei, atuang kahaw mana zauc runa kamei ni, mpeyna dai daina khalouna ni, atuang camera phou hu ra tuang thi tei, kamei rui ni, kumna camera phou hu ra, mei tuang camera rui ta phou na bam de. Mei success dat ka the, kumna apou Kainan, khou rui na, school, Noney school founder guay kazanc khat mak sa ni. Anu, atuang interest zauc na mpeyna khaloumei nai the kazanc, katana khat ngam sa ni. Kumna hei sap dipu kai, napu nai tian ni, khalou ting the. Kumna contribution tei, morally support sui na sw bam padik nai the, masei guay kazanc kazanc pa na ngam khe. Anu, atuang ta phaumei lungc khou, mei ni kumlou e, mei ni kum pa ta ngam mak ge, ki tu nang ni guay khaloumei guay ta. Ai rui, nang zan, nang zan, katana sa bam si thun ku hak the, twna ni mei tuang channel khou tithay ni ta the, kumna tau tau sw dam ni, ai award padik phang tan tang he. Khat khou NFDC khou Information and Broadcasting tuang director tau Armstrong Pamei ni, Sir Armstrong Pamei kamei phone sw para. Atu kum pat mak e ningloumei dui. Ai kasam hei nang tuang pau mpeyna gay gay sw the. Award ni mpeyna phang e kumna government khou kummei tuang film nam khang budget nai e, nang ni try sw zau o, na ni sa na ni. Ma apply sw the, apply, anu kamei bammei ta phang nuhmei tuang thanamei da. 1 crore tuang budget na. Ana, sir kum ta apply sw zau the, twna sw tho, sw san sw thena. Kamei rui peyna, karamlou twna mei tuang project ni tau, phau na ni film ni namlou da the, puina pui da stepmother na follow na ni. Ana 1 crore tuang budget namlou bam the, kumna how hawai mai pung the. Ham khou kai lak thum dai na ne 1 crore zam the ni. Tina ni hawai mai pung le ning the. Kumna Sir Armstrong tini peyna tun ku e, kamei rui karam duang na. Mei kummei atuang ryanra, atuang thiak ta thaylou twmei tu, mei na tu genuine sw ding e. Mei na tu tii nei ding e, twna kamei rui ni karam duang na tau. Mei tuang project hei namna tau ta luai chat pun the, thuan kalak ta, ai ta dat pun the. Twna film ta luai sin kan ni. Gay the, kumna meic guayna mei khwan chamlou khou, kumna zauc ni zauc chamlou dat khou twna salou ni the. Kumna gay the abung tuang, tei sw hei ni, actor akhat swmei ganv khou rui. Sw mak khou abung tuang lifestyle tei ni, actor sw makmei hu khou le, mei tuang khatnamei kanei hei. Atau rui na, kumna, mi tuang wakhal khou samei ta tei ni, same as before, mak ge tei thu, katina thu change tei ni kalaimei, hei rui na henmei, kum e samei tei ni, nang khou laatowmei ta actor sw khou le, sw mak khou le tuang lifestyle tei ni, hei tei ni salou kham phu. Ai thu actor sw ne, sw mak ne, sw bam ne, same it is, kalak khat de, kalai phay mak khe na. Kalak khat na tan de, ai actor sw the twna, atuang standard kau the twna ni mak e, ana atuang hei namei tei kumna sw bam de. Khat sini akhou differentiate mak e na, actor sw ne, sw mak ne, kum kalak khat na tan tan de atuang style thu ni. Kummei thu gaymei tuang character akhat the ni, meic guayna rui na lanuhmei tuang character akhat ni kumna naina bam the, abung khou ni kumna, abung khou salou dat nimei rui na, film akhat lapat nimei khou hei ni research thu akum sw kan tuang so, mei tuang lam khou ni salou. Commercial ta feature film kummei thu, kum, mei bar guan na thi tuang ding thra, mei tuang imagination ni, kum pak khang, kum tuang, kum na, mei bar guan na hi tuang the. Mei tau folk kummei, kummei tei art and culture film ta tu research peyna, peyna kage nai na. Kan sw kan thau, kailuang, kailuang thu tanna, than ta tuang the. Thanna kumna, pri kathai, kathai. Anu variation bai ngam din ham pum dui. Subung kai ni bai, nune ga ni bai, kai ruamei bam bam than ngam kang khou bai dut dut ne. Kita khou tei the best part ni. Khou tei, oh, mei hei thu genuine swmei ding e, mei hei samei pung e twmei ta. Kum collection sw tu e guangna kumna film kasiam siam tuang e. Akhat da rui na abung khou thalou dat nimei thu ni, abung rui na actor akhat swna film kai gang khou hei, abung rui na act swlou kamei film guayna khou tei nungai liangmei samei ta the ni, mei khang asmei film tana phau mo, ai kai gay hak kan e, mei akhat salou kham thu kuri kina, abung rui na direction sw gang kamei film khou hei, nang rui na ngui liangna swlou kamei direction film ta ni hei ni salou kham. Alungning ka thu kaganv kaganv zam ni. San kare de kare kahowmei. San kare de ni atuang best the twna ai karammei na. Padat mathang ni mei tet na ni. Ai tu kumna ning twna action ni, ai artist ni sw e kumna direction ni atuang best level kum sw gang e kumna mei film particular mei akhang gay riang the twmei thu mak e. Ai swlou kamei guay tei best. Atuang best tina. Atuang best level karamna swlou kamei film sin de kumna. Mei film na thu swgay liang e, mei film na khang interest nai twmei mei. Ai sw kamei guay ta khang tu interest nai dut. Atuang best film ni the mei khan dut dana sw the ai tu. Gay the, thunku ha e abung tini kumna asei tuang program hei ni luai kei mak khou, interview hei luai kei mak khou abung khou lat bam akhat na ni kumna salou khang hamh mak khe, abung tei request samei ta the ni, asei mi tuang Chung and Chungs Television khou zaucna bammei guay rui ni zauc nina request louna ni bam the kumna abung rui na kailou kamei film nunc khou dialogue sam ta the abung rui kahaw kamei dialogue akhat na thu kumna swlou kham tho. Tau tau nam kaina bammei tuang dialogue mei hei khat salou the. Na kamei nungsi ryanra na bam kang kamei zianmeipui rui na mpeyna kha gang kamei ta ni. Kitu kamei unexpectedly kamei zianmeipui ta tam bam na, mei ganv na sa namei tuang dialogue. Apui rui pampuanlou pi tang, sei nganvmei lungc khou, sinilamei twmei ariu mak ge tiki. Nang rui na kara kara, Ai ta zianlou, khalou, kadalou mei guay tei. Ai, ryanramei guay karak rak ma ne. Thank you. Sisi hak ge kumna, thuanku hak the abung tei ni asei, Chung and Chungs Television zauna bammei guay rui na ni how nina bammei tei ni abung tuang dialogue gay kanmei akhat tei ni kumna tiihowlou kan the, thuanku hak the kumna abung tuang project azuh ni taanc kei dat nimei kra ni film akhat thu kumna salou kan the ni. Hei tei rap makmei babaihmei azuh hei ni future project nai bam tuang ni khatni naina bammei tei thu asei mei guayna thay cham khang share swlou kham. Ai seiluan zam, ai National Film Project hei luai kan ni tei, atuang kahow piangmei thu Apei Rani tuang film tei ni, ai pri ni hi na ge tau hei luai pat the, study sw da bammei ni kum khat kanei tu gut pun the. Apei Rani tuang ai ganv sw bammei da khou dui, kumna ai tau now ni kaw nuhmei na. Mei Apei Rani tuang now kaw ni taanc da nga hamh khe ni. Mei tingkum khat kanei research sw swna Apei Rani tuang hei swlou kan e sa ti thu ai atuang makum ta sap ra de, taanc tang amei, taanc nganmei ta thay mak ki de. Atuang makum tei kumna Apei Rani Apou Jadonang nu film hei ni. Sam khou national level phungc ku rou na mei hei nam chui nam rou na. Zat, ham thu akai zat na, mei akai tuang ruangmei khou na ham tuang, mei kai national level, international level thu, akai zat ni kummei nai hei, kummei pui nai twmei tei lian taw ngammei tei thu. Peyna, mei tuang ningmei tei, thungc pan the, twna ning the. Ai the abung tuang future project azuh naina bammei tei ni, abung rui tamna bammei tei ni, Ravguangc rui ni ningmei sw kandiu khang, abung rui tamna bammei tei ni guang tang kandiu khang, Chung and Chungs team bak thangc rui ni wish tiilou pi tuang the kumna, abung rui na, as an actor ni, director khat swna, thau bammei sabon guay khang akhatni taw taw thauna bammei actor, actress guayna khang, artist guayna khang ni inspiration words ni salou kham o. Kadai swna taw akai Ruangmei, Zeliangrongmei sap ta tei peyna neilai, film swna thu, sam thu budget ni kai gay. Sa runa, peyna kup gu twmei thu film swna pang pang pat tuang how mak ge, kum guan swna album swna ni. Ai kalun taw akai Zeliangrongmei twna ganv, anunc thu, Zeliangrong swna thu tina senior artist sap ta thara ni. Tuna kai cheng hu bammei ki. Tawmei twna ganv, ai kalun thay ta ngam mak khe na. Sam thu, peyna pat thina si kalun gay gaymei, lu ni nungai nungai pat the kumna, khang khang peyna kum lung gutna, kaluan bammei guayna zauc namei khang neilai. Sam khou anu lungding thu, meic pamei khat rui na album gaymei phungc pap ka tu anu zauc na neila de, kalap tuang ma e. Sam thu film gaymei phungc pap tini, o, katuang film how ai ding e. Ai ni mathangc khou kakhang suang gaymei tuang tangc competition sw khang ni. Sina, as, kachang film how ai tiki akhang suang hian ni twmei lungning ma e. Akai film da how ai ti tui ti neila ta ai thu kalam thu market phungc ngam thena. Ni. Pat ta how si ti tui twmei khang nin ra twna. Sam thu, aho, film, azam film, ui, market duang gang la bam khou so, film zauc nimei tuang swn tina ru khou tei, bela si film patna, anunc kuang tuang the, cinema zauc khou, bela si film zauc ta, cinema zauc tu hi mak tuang the. Mei kum ti nai pina film gaymei pat e tu, anu tu neila the. Kai Zeliangrongmei zauc ding the twna ni. Kumna taanv bammei guay, kadai swna, sabuan swna, film makers pang, singer pang, khou rui na artist bammei pang, mei guay lungning khou. Masei guay rui khanlou bam sini. Ai, atuang madan na mei de, twmei ninglouna, swna, pai gut ti do, kum tei suaimei kaseng nai pun de. Kumna, lungning han tuang makna, mei guayna, sw swlou o, anu guay sw bammei ho. Khou patna kadaeng bammei hei, YouTube khou kadaeng bammei guay hei, mei kai viewer guay tu neihla zauc bam tuang thena. Ai tini vitamin dai thina si. Takan sin ryanramei guay ta zauc na o, how ai ding e tu, mei tei masei guay. Lu lat mak khe tu, nunc guay tuang. Neihlamei, zan the dam bam mak khe, khang khang mungc na dungc bam na thena. Kumna mei kummei album kai bammei, film kasiam bammei, masei guayna. Taw taw thau bammei guay ta, nunc guay ta wish, best wish sw e, sw suina sw o, patang kani gay gaymei zwn nang pat daro, nunc guay, sw suina sw bam zauclouna, nunc guay na neihla bam tuang de, thank you the. Kumna abungc khou thalou dat nimei thu ni, abungc rui na asei, award ni gayna laa guang kan the ni, hei khou ta tabui tabui tuang award hei laa guang kan bo samei tei ni, anu guay thay cham khang share swlou kham o. Ai award, film tuang tam khou award samei, artist khang, film maker khang thu mpeyna, syan swna tu gaydau tii bam tram khe ke, mei kadum za ta tiilou pa, puan tawmei tei swna, kanu tuang neihla khou ni, recognize sw bammei tei the kandihmei guay na. Ai first puina puida pat kata ni. Ai Manipur, Manipha twna e, khou tei ai award laa rou hei diang the. Mei ganv na sini. Neihla di doi. As, puina puida tei masei appreciate zung ganv khou tei kanu guay ni, anu award laa khang lam khou ni taanv bam ni kanu guay kaw na ni. As, nang tuang ni award tii nuh ding e, tii rou na neihla. Oh, ai mathangc khou taanv chuina taanv ni thu award khou na nang na outside tana kum phang puni, makum tei nai na, Nakam ni swan nai nam na tuang e, na, Nakam ni swan nai tei first North East Film Festival sw khou tei ni best actor, best director, best film, kumna khat mu ro ro ne. Best story ni, mei padeih la the, nana neihla the, kumna International Film Festival na, hei, kha khou se, Mumbai khou, ma kata ni best film, kumna best director kanei la he, kumna mei tei, mei tang dat rui na, ai se, Arai award hei thay dam ni tho. Gaylang na. Kolkata kani phang ni. Award gaylang hmu hmu tu ngam the. Kum total lu saruk, lu padeih phang e na kaguayna. Hei kaguayna tuang ni. Kumna hei phang tang lou e. Abung rui na, actor akhat swna, film or album kei gang khou ni, act sw gang khou a. Heroine azuh hei ni abung, pa cham guang the ni, hei khou hei abung rui na, as meipui ta na phau thu, pa gay ding he samei ta, nai ta thu, ni, sei tuang viewers na ni thay chamlou khang, salou khang khou thu. Mei hei, daw na kung hei de, kaipei guay ni ai ta ni, ai ta ni, bam, zau bam guay. Ai, khang swna thu, ai thu, kai chammei guay ta, atuang best level ni. Matching sw nung tu, anei tau reality tu chana mak bam sin tho. On the screen gu ta kani tho ai fall in love sw na nang ta. Kalam tho, ai rui na fall in love, nang tuang space ti mei ta kamei, mei zak na lam na sw puni na. Kumna ai ta kai chammei guay tei, atuang lover de khat na. Kum ta free frank sw gay tin si. Tam tu, tu mei khat ta free frank sw khang tamei la hak di na. Anun gaymei bang nai na. Free frank sw na kum sw ra kan kanu ni free pat the se. Kumna lou ri, na thu bam tu nu dam ning so kumna nang tuang, zianmei tuang tini lian pe ta thu. Nang ni tina sin zian gang tu matching sw ding cho. Sang khou la sa ru swan na si. Attach tina nai ti thu, zianmei tuang attach tina nai tu kum film ni act sw cham gay thena. Am tu kai chammei am guay tu kum zian dut du guay de. Not in the off screen, on the on screen only ni. Au pen tu sw nung ti thu. Mei film nam tham le. Ti thu ai enemy sw bam atuang actress ta. Hei na mei ni padik nai di, mei tu sa num khe ki thu. Kum bam sin thu. Gu ta kani thu. Ai tei sum sa gay, nang on screen le off screen bias ni character ta. Nang tu on screen gu ra tei pa nuai na gu ra. Off screen de ai ko. Kum tuang ni nai ta ni kumna actor ban khou nai tuang hero ni an hun le. Relationship tu ta romantic pri tham te khou nang hang guay bam de. Tau lou bam de ding tu kummei ni lou ni si. Nang free frank swna act sw cham gaymei thei kai khou ni kai cham gay ta. Twna puni ni kazauh kum bam pui ta nunc taw nang si ai free and frank swna nungai mei ding the a. Ai khou dai lu kum bam ni nang lat than pan kung hak ni na. Ai gang lak khou nang ta ai interact nang lun ai thaymei na nang thau tu ni thaymei. Kum bam thu nang anei already close. Sam thu ata khat anei, anei friend kumna ai nang ta sw rei na. Nang ning tu, oh, cham cham ni ke lang te ni. Amei tu nang nervous ta bam the na. Mei tuang same. Te film na apply sw na. Gu film gu the tu mei tuang anun tuang lungning ta. Zian gu rap na thi de. Kum tu film ta hawai ne ning e. Gay the, thunku hak te na abung rui ni, tisai ne tau abung rui, kai chamlou kummei, actor, actress guay ni, mei mi tuang lat hei, chulou pi ganv khou as, abung hei kum ding e ni, aniu guay na, kaina thay bam hua sina thu abung rui ni, kaniw khou, kaniw guay khou, direction azuh ni tiilouna bam khwan thina ni abung hei, director sw guangmei lungc khou hei, abung tuang film guay hei ni kumna, abung rui ni act swna kailou kan the ni, gay the, thunku hak the kumna, hei na ram mak ge kumna gang da nimei tau tau thauna bammei, actress azuh hei ni abung rui na, tisai na kanu khang ni kummei tuang, part hei ni, hei kummei tuang lungc khou hei tigut khang ni nai bam khang e twna lwm gay e, kumna thuanc ku hak e, abung tei ni, mi hei thei hanmei tuang makna, ataw taw thauna bammei tuang artist guay khou ni abung ruina changzay chuina zaylouna, abung kumna, asei award kaina phang gangmei hei ni kaniw ni phang ngam khang, abung ruina ni, kaniw khang ni line tei tii chuina tiilou o na samei ni salou ni the. Gay the kumna, abung khou salou dat nimei ruina ni, akai tuang Rongmei akhatni Kabui tuang actress nunc hei abung ruina promote ni kaina swlou the ni kaniw tuang abung tuang film khou ni tikeilou the kumna ni, album khou ni azu abung ruina, kaniw ta, promote swloumei sam ta the ni kumna. Akai tuang Rongmei akhatni Kabui tuang actor ganvmei nunc azu ni kumna thauna bam e ni hei tei thu abung ruina, akumhmei, kaniw tei thu akumhmei, thiak khou, promote sw thaulou khang ni, akumhmei thiak khou ning bam bo na samei tei hei tei katingna salou kham tu. Film akhat zam role kabhou rap khou luaimei pou lanamei ha. Kamei thow cho twmei ha. Anunc zauc hei patai na once ai na lak lu sui pak kai rou kang khou. Flop kai rap the tho, mei question ni gang e na ni. Mei ti main kadai the, ke thu, taw ganv ka thu, hei thu hei ngam the, hei nung sw ni acting sw hei padik pat the, kaganv gang pat the kanu ni ni. Na zauc bam tan the, katuang, ai rui zauc bam ta katuang passion. O, mei na hei, thuan do phan kum nuh puni bo twmei ni zauc bam tan na. Kading ding na pit duak pana, kum film kha na kai na now kau, ai kai sammei tau now kau ngam the, gaymei guay thum padei sw sammei na. Now kaumei nai lam na kum ta ngam the na si. Ke thu, katuang, o, mei na hei, nuh nuh puni kummei twmei thu zauc zauc bam e. Gay liangmei thu, katuang passion naimei nunc ta ni. Sur khou, tu thu sur khou twmei za ta, anunc thu kahaw the. Gay the, thuanc ku hak the, kumna abung ruina ni kaniw tei ni mansei ruina thay howloumei akhatni kaniw ni abung kumna, successful actor sam tat the ni, kumna sw ngam kadiu khang, kumna, abung rui ni, gay kamei lat kang tei ni, kaniw khang ni, abung ruina kummei tu thu ai kum puni na samei tei thu abung ruina thu salou kan thina ni, mi tuang quality naimei tei, na thuanc ku hak the, kumna, thuanc ku hak the, asei tuang, Chung in Chungs Television ruina ni, khatni team ruina, abung tuang taanv tinmei azu nai bam sini, asei tuang Saturday special guest swna ni, gang tangloumei khang ta thuanc ku hak the, kumna abung tuang future project azu nai bammei tei ni, gang tangmei ni, gang tangmei sw kandiu khang wish tiilou ni the. Gay the, asei tuang, interview guangna bammei abung, katuang birthday ni ta the, asei hei 4th March 2024, kumna amu ni, amu dat lak khe, katuang, asei Chung in Chungs Television khang special guest swna ni, gang tanglouna bammei hei, asei hei abung tuang birthday the, kumna aniw team bak thangc rui ni, kumna happy birthday wish tiilou ni the, kumna abung ni, now gaymei, kumna katupmei gay khou, phangmei sw kan du tho, na wish tiilou nimei tuang the. Kumna asei Chung in Chungs Television zaucna bammei guay ni, luaimei phau nganvna mei guayna ruina, zauc chuina zaucloumei khang ta, thuanc ku dat pi tuang the. Guayna ta thuanc ku ding the.